Já, Brynjar, það segir gott. Ég bara nokkuð brattur. Nei, það ekki? Það nú gott að heyra. Þú ert inngildingasérfræðingur hjá Samtökunum 78 og ert náttúrulega framkvæmdastjóri hinsegin daga núna og náðir svona að taka, smá tíma úr þinni dagskrá í að koma hérna. Svo náttúrulega reykuru fésbókarsíðuna Moskvuvinir sem að berst fyrir því að erlendir fjármunir ná að fjármagna nýja Moskvu hérna í Reykjavík og ert svona hitt á þessu. Fagna fjölbreytileikanum? Já, ég í þessu öllu saman og ég eiginlega sérfræðingur í öllu. Já, þú ert sérfræðingur öllu. Þetta eins og hefur komið nú fram í fyrir þáttum. Já. Hérna, hvað nýtt í þessu? Hvað þetta? Sumarið? Sumarið bara búið að vera gott hjá mér. Það ekki? Jú, það ekki búið að vera mikið álag á mér en svona, maður að reyna að sinna borgarbúum eitthvað, þeir hafa sambandið um mikið. Já, er það? Já, þú náttúrulega komin í borgarpólitíkina. Já, segja að fari sín ekki sléttar og fá ekki afgreiðslu og búin að býða hjá sem fyrir meirhluta í árum saman sem og reyndi mjög pirraðir og búin að valda þeim miklu tjóni og maður að reyna að greiða götu fólks og reyna að koma sig út inn á stað og einhverju viti í þetta. Hvernig verður þetta? Það verður tiltekt. Hún búin að búa það, hún Hildur? Já, það auðvitað ekki komist hjá því að sko, þú verður að geta rekið borgarsjóð á þessum hefðbundnu gjöldum að hlutans. Takk náttúrulega við góðu búi. Já, afleitu búi og svo miklu rugli að þegar maður kemst svona aðeins betur inn í þetta þá sér maður að þetta bara verið sko, slíkri óreiðu sennilega áratugur saman að það þarf heilmikið að gera sko, þess að koma einhverju viti í þetta. Já, en mannréttindi kosta náttúrulega. Já, það ekki. Já, ég held að þeir hafa ekki sinnt í neinu viti heldur og þetta allt bara eitthvað, eins og menn myndi segja útlensku, sko, eitthvað djók, sko. Já, eins og hvað? Nei, ég meina... Hvað með dæmi? Nei, ég meina... það engin yfirsýn þó menn bara hafa gert eitthvað, það allt verið tilraunarkennt og svo dettur mennum eitthvað hug og í skipulagsmálum þetta bara allt rjúkandi rúst og menn fá ekki svör og búið að valda fullt af fólki stór tjóni að bíða eftir einhverju og svo bara hlutunum breytt sér svona, fólk keypti fasteign og gert skipulaðinu bílastæði svo allt í hennu bara takaði bílastæðin og búið til einhverja gámstéttir og alls konar svona rugl í gangi. Já, ég var að tala við mann sem að er í verktaka geiranum og hann var að segja við mig að þeir hafa lent í því, hann er að sagði þetta á opinberu erindi. Ég ætla ekki að nefna hann á nafn út af því þú er ekki að staðfesta en hann sagði þetta á erindi einn stór verktaki sem er að byggja og hann sagði einfallega að þeir hafi sko lent í því að Reykjavíkurborg hafi sagt bara, heyrðu, já, þessi bílastæði sem við settum inn í deiliskipulag fyrir ykkur á þessa aðgerð, við þurfum á þeim að halda og það verði ekki bílastæði hana og við þurfum á þessari lóð að halda og þið þurfum samt að greiða sama verð og hann segir, já, nei, það verður náttúrulega ekkert hægt, ég er náttúrulega búin að greiða þetta og þetta stendur, hann segir, og þá sagði Reykjavíkurborg, já, ég meina þá, veistu það bara, við munum standa í vegi fyrir þessum framkvæmdum og það mun lenda þannig að þú fáir ekki að klára þetta. Þetta er bara vinnubröð mafíunar. Já, það var líka sagt á þessum fundi, sko. Ég veit dæmi að sem búið bara við komum búin að kaupa og bílastæðin eru þá þegar keyptir. Svo er því bara breytt. Já, ég er að segja það. Að þetta var, og ég ætlaði nú ekki að trúa þessu þegar hann sagði þetta, sko, en svo var ég að heyra þetta, bara fleiri sögur af svona, sko. Nei, þetta er bara verið eitthvað svona tilvinnarkennt og bara eitthvað ákvarðanir út í loftið og fólk situr eftir bara ráðalaust. Ég er í hvari, bara margir er búin að koma til mig bara í sumar, sko, segja farið síðan ekki sléttar, sko. Og nú þarf að fara að vinda ofan einhverju svona vitleysu endalaust. Þetta er stanslaust partí. Hérna, við ætlum að skoða frétt sem er birtist á RÚV eins og þeir sem eru að horfa sjá. Og á dauðan mínum átti ég von. En hér stendur að innbrotum hafi fækkað í miðbænum eftir að síbrotamenn voru læstir inni. Og þetta komir náttúrulega óvart út af því að hugmyndafræðin hefur náttúrulega verið svo að ef að við erum nægilega veikburða gagnvart þessu að þá mun þetta náttúrulega leysast með mannúð og mennsku. En þetta er víst staðan. Hvernig þetta slær þig náttúrulega álíka sérkennilega. Þetta er mikið speki.
Nei, auðvitað þetta vandamáli þetta það að það alltaf ákveðin hópur sem eru síbrotamenn og þetta meira með alltaf samfólki eða sami hópurinn og svo koma auðvitað einhverju auðvitað skipulagðir sem bætast við. Þannig þetta og hefur alltaf verið og sennilega verður alltaf þannig. Verra núna samt með þessa skipulöðu hópa? Já, svolítið verra með þessa skipulöðu hópa og það bara bökul fylgir skamrið við þessu eins og öllu öðru. En auðvitað það auðvitað ákveðin hópur manna hér og hefur verið sem bara eru algjörir síbrotamenn. Það bara leið þau koma út, það byrjaðar aftur. Og kannski kvarta menni við því að þó brotin séu ekki stórvægileg og þetta veldur þetta samt fólki miklu tjóni oft og mönnum finnst kannski refsingarnir ekki nógu mikla þegar það alltaf endurtekið brot og ítrekun sem geta bara ekki verið lausir Hvernig horfir þetta við lögmanninu sem hefur nú verið að starfa með þessum hóp? Já, mínir skjólstæðingar margir. Já, hvernig horfir þetta við þér? Hver lausnin í þessu? Eina lausnin fyrir þessa menn, þetta nú allt miklir óreglumenn, það að segja mikill í neyslu. Og mín reynsla svo að þeir munu aldrei hverfa þessar braut nema að finna Jesú. Já. Það nú bara þannig. Senda það í kirkju kannski bara? Já, ég meina eini árangur með þetta fólk einhver ný fíkn. Já. Þetta náttúrulega mikið í hnefaleikunum. Það eru margir eitulega menn sem að snúa að þessari braut með því að finna nýja fík sem þá bara íþróttir eða annað. Jó, það einn hópus. Ég að meina menn sem hafa alveg skapa botnin, búin að vera kannski áratugi í þessu og alltaf verið á göttunni og hvergi geta haldið heimili eða verið í húsnæði. Þessi hópur, hann held ég engan séns. Hvað að finna Jesú? Já. Þeir geta að fara í 20 sem á voga, hvað breytir engu? Nei. Þarf þá að þeir þurfa að fara í hlaðgjara á kotið eitthvað, einhvern veginn finna þessu upplifun. Þarf að auka kristnina í íslensku samfélagi? Ég held það, já. Aha. Já, þetta hún hafi bjargað mörgum sem er mjög illa fattir. Jesú er bjargvættur. Kristrún var í hlaðvarpi sem heitir Rest is Politics. Já. Þar sem var meðal hans verið að tala ESB og þar fannst mér allavega bersýnilega komið ljós að það er ekkert verra fyrir Kristrúnar heldur en að það komi já í ágúst það heyrist líka á henni þegar hún svona dregur þetta í efa segir að Evrópusambandið þurfa að gera þessi í brók sem er náttúrulega alveg rétt ef að það ætlar að vera fýsilegur kostur fyrir landins og okkar og að það regluverkafargan sem að fyrir hendi er náttúrulega alls ekki gott fyrir okkur. Hvernig, ertu maður að hlusta á þetta hlaðvarp? Nei, ég bara lesi aðeins fréttir úr því og heyrt eitthvað brotaði ekki heyrt það í heild en ég held að það sé alveg rétt sem menn er að segja að hún hefur alltaf þá tilfinningu eins og heldur margir aðri eins og ég að við höfum það sem við þurfum í ESB í gegnum við þessan þurfum ekkert meir. Nei. og frekar þá að vera opið fyrir fleiri tækifærum og meira möguleikum heldur en að vera alfærðar inni og þess vegna skil ég ekki bara þess að vegferð yfir höfuð að vera að þvælast í þessu. Það var ekki fyrir að menn segðu hugsaðlega upp þessu með samningi og hann var ekki lengur í boði að við þurfum að fara að ræða þetta alveg hvort þú vildu vera inni en úti. Já. En eftir samningurinn og samningurinn dugar okkur bara mjög vel. Ég get bara ekki séð ástæðan fyrir því að fara öllu leyti inn með þeim ókostu sem því fylgja. Nei, ég nefnilega fyrir mér er þetta og ég veit að við svona kannski ég ætla ekki að segja við séum ósammála en mér finnst allavega áherslan mín að vera aðeins öðruvísi því ég tel bara að það þurfi að taka upp regluverk sem að hendar okkur og sérstaklega í dag með hvað heimurinn er að þróast mikið í átt að þessu gervigreindarmálum og nýsköpun og hugverkaðinnaði. Viltu hafa fastur að þinni? Nei, og þú veist það er núna að var að koma út skýrsla frá framkvæmdastjórninni sem að segja einfallega að þeir eru komin lífvol út af því að það er ekki nóg með það að þeir séu búin að reglufa þessu út úr samkeppninni heldur séu bankarnir líka ekki tilbúin til þess að takast á við alþjóða samkeppni og það kom úr því það er Maria Louise Albuquerque sem er
starfa fyrir framkvæmdastjórnina var að gera þessa skýrslu, eða var allavega að kynna þessa skýrslu, og þar bara kemur bersýnilega fram að allt sem að við kemur því sem að gerast núna í Evrópusambandinu og það sem að kemur fram í Draghi skýrslunni, bara brot af þeim tillögum sem að Draghi setti fram hafa verið komið til framkvæmda, veigamestu atriðin hafa ekki komið til framkvæmda og að fjárfestingar sem að Draghi sagði að yrðu nauðsynlegar á ári hverju sem voru 750 til 800 miljardar evra á ári, samkvæmt fjárlögunum núna er bara brot af því að fara að vera sett inn í fjárlega Evrópusambandsins og þeir viðurkenna bara sjálfur að þeir eru búin að regluða þessu út úr samkeppninni og þess vegna er þetta svo ævintýranlega vitlaus hugmynd í dag, alveg samankominni finnst Evrópusambandur. Já, þetta er bara versti tími sem ég get ímyndað mér sem var inn sko. Og ég held einfallega að það gengur ekkert að afregluða það, þetta bara er á sjálfstýringu, þetta system. Já. Og svo vísa menn bara í mannréttindi eða eitthvað, eða lofslag eða hvað eina og sem eru líka hlutar mannréttindum held ég. Og svo er þetta bara sjálfstýringu og svo bara aukast útgjöldin og svo alltaf fara menn að reyna að búa til eitthvað evróskan her og eitthvað. Þetta er allt svo glatað. Í staðan fyrir að bara vestræn ríki sem ekki taki sér saman og reyna að gera betur úr svo NATO-dæmi og halda bara haus. Þá eru einhvern pirrar út í fúlan kall út í Ameríku, þeir ráðu ekki við sig og eru bara einhvern veginn að klúra, öllu sem þeir geta að klúra. Já, þetta er mjög góð punktur sem hún nefnir einmitt með að, að þeir eru svo erfitt með að afregluvaða sig og það er líka út af því að þeir eru bara í vandamálum með kerfið í heild út af neitunar getu annarra ríkja. Þeir til dæmis voru núna að leggja fram það að til þess að takast betur á við það að fjármagna mismunandi kerfi út af eitt sem Draghi skýrslan fyrir sérstaklega fram á er að það sé nauðsynlegt að taka á fjárfestingamálunum. Það er að segja að fjárfestingar þurfa að vera á tiltekinn máta til þess að þau sé að fara í markvissan farveg. Þetta er það sem er Hilma Veiga Pétursson forstjóri CCP sem er Fenris Creation minni núna. Hann einmitt benti þetta líka að Evrópusambandið hafa bara verið í svolítið bara svona þyrlu peninga fjárfestingum í hugbúnaðarmálum að öðru og þess vegna hafa þeim ekkert verið ágengt og þess vegna vill enginn starfa í Evrópu í þessum geira og núna voru þeir sem setja líka fram tillögu út af því að þriðjungur af fjárlögum Evrópusambandsins eru landbúnaðarmál og þeir voru að setja fram, eða framkvæmdastjórnin voru að setja tillögu fram það að minnka það þriðjung fjárlaga 31% minnum mig af að skera niður 31% og fara þá í markvissari áætlun á því fjármagni sem fyrir er og það eru 16 aðildarríki sem sögðu bara nei, ekki séns. Þannig að þau eru líka í svo miklu vandræðum út af því að það er tillögur sem að þau vilja meira svo koma fram með sem eru samt svolítið vitlausar að mínum mati. Það er ekki einu svona hægt að keyra þær í gegn út af því að neitunarvald aðildarríkjana er fyrir hendi. Mér sýnst alltaf fjármagna allt sitt núna með því að sekta stórfyrirtæki bandarísk, ég held að það sé aðalatriði það sko. Þetta er allt eitthvað svo skrítið og vitlaust og ég bara löngu hættur að skilja þetta Evrópusamband og þó þessi búin að átta sig á sínu vandamálum þá halda það bara áfram endalaust regluvæðingu út á suður. Já, út af þessu takmörkun sem ég var að nefna sko. Og en það er ekki eins og viljinn sé ekki fyrir hendi, það er bara vandinn er að kerfið sjálft er vandamáli sem að við ætlum svo að fara að taka upp. Annarkvort búið það bara til einhver sambandsríki og hætta þessu rugli. Þetta er sko þetta er bara ekki reynst vel og það sé kannski einhverju kostir og menn svona einhver meira samstarf og eitthvað svona en þá einfaldlega hafa það bara að sitja eftir í þessu kerfi og síðan 30 ár hefur þetta bara hægt og rólega verið að falla niður og að óbreyttu mun það bara halda áfram og ég sé enga ástæðs að ætla það að það verði einhver breyting á. Þannig að annarkvort geta bara búið til eitthvað Evrópuríki og verðum á góðu með mismunandi menningu og önnur tungumál og allt það, verðum á góðu við það sko. En ég held að þetta sé algjörlega einhvern veginn dauðadæmt ríkjasamband fyrir miður. Já, það er ekki jákvæðar horfur akkurat í dag. Þú halda að þetta skapa frið og eitthvað svona, búið að vera endalaust vesen í Evrópu, á Balkanskaga, í Úkraínu og
Það var náttúrulega hugmyndin í upphafi sko, að þeir myndu búa til þetta economic peace theory, það er að segja að það myndi stabilisera með sérstaklega evrunni, að búa til skaplegra umhverfi, sem ég segja að það sé ástæðan fyrir því að það hafi verið hérna friður í Evrópu. Nei, það er ekki ástæðan fyrir því. Ástæðan fyrir því að sum löndum með kjarnorkuvopn, það er ekki hægt að fara í stríð lengur. Nei. Ekki þessi stóru ríki. Nei. Og ég held að það er nú einn ástæðan fyrir að það er ekki stríð, en þessi Evrópa hefur verið bara í stríði öldum saman. Ólík menning, ólíkir hagsmunir, og svo heldum menn að þið getur búið til eitthvað ægilega flott Evrópusamband miðstýrt, og svo einhvern veginn hefur það eiginlega allt klúrast í miður. Sjálfur er ég mikill áhugamaður Evrópu og evrópska sögu, og það var gaman að menn gætu verið svolítið samrýmdir með viðskipti og frelsi, en þeir geta það ekki einu sinni, svo allt bara kemur miðstýringun og regluvæðingin ofan á allt, og það verður afskaplega lítið frelsi. Það er ekki einu sinni tjáningarfrelsi í Evrópu lengur. Nei, það er eitt sem er í föstum skorðum og í ákveðum farveg, og það er útlendingamálin. Þeir eru alveg búin að finna út úr. Þeir eru að vísa átta sig á því núna. Já, en með svo sko sérkennilega, það er líka út af því að þetta kannski leiðir okkur ágætlega út úr þessari Evrópuumræðu. Því Evrópusambandið, ég var að tala við Teit Atlason hérna fyrir skömmu, og svo sérkennilegt er að fólk er að tala Evrópumál án þess að nefna útlendingamálin, út af því að það eru núna flokkar og þeir eru stærstir í öllum Evrópuríkjum nánast, fyrir utan sósíaldemókratana í Danmörku sem er búin að taka í handbremsan á þessu. Í öllum öðrum ríkjum eru þeir flokkar sem vilja ganga harðar, og það er nánast að það sé bara eina málið sem er berjast fyrir er útlendingamálin, og það mun breyta Evrópusambandinu stórkostlega í átt af því sem ég veit að þeir sem eru að tala til mér fyrir jáinu núna í ágúst hugnast alls ekki sko. Það er pakkin sem við ættum að vera að kíkja á sko. Ég held að þessi flokkar sko, allar hugmyndafræði þeirra eru bara að bjarga Evrópu sko, og verði áfram Evróp sko. Ég held að það sé ekkert annað hjá þeim sko, en sko, ég hef alltaf sko, Evrópa hefur sko, þetta verið frumkvöld í því að gera mansal alveg atvinnugrein. Þetta er allt human trafficking sko, þetta er bara mansal í kringum alltaf þess að flótta iðnað, og þannig að sko, öll lönd sko, innflindur mikilvægir, og Bandaríkjamenn vita þá að segja það ennþá sjálfur með þess, eins og Rubio segir. Þetta er bara ofboðslega mikilvægt. Þegar menn koma ólöglegt til landsins og stjórnlaust, það sem hann kallar sko mass migration, þá ertu bara ítundi mansal, þú ert að ítundi skipulega glæpatarfsemi. Og þetta er Evrópa búin að gera í núna nokkra áratugi. Með góðum árangri. Já, sennilega er nafni mannréttinda ímyndaði mér, og þetta hefur einhvern veginn, og svo er menn að vakna við það að við erum þetta bara komið mörg samfélögin í hverju ríki, er engin inngilding því það er ekki áhuga á því á sumum missinni sko. Nei, það er ekki einu svona krafa það sko. Það er ekki krafa það er ekki áhuga á því, og þetta er allt eitthvað svo dauðadæmt, og þetta endar auðvitað bara með ósköpum, og við vitum það. Þeir eru ekki tættir sko. Nei, manstu hérna fyrir einhverjum árum, og þá var alltaf að vera að tala hérna að konur ætti ekki að verða hérna gagnrýndar fyrir það að klæða sig á tiltekinn máta, og svo núna þegar að fólk er farið að gera sig grein fyrir því að þeir hópar sem að þau svo tala við í annan streng sko, eins og hérna með búrkuna og með hijabið og allt þetta dót, og þá náttúrulega þurftu þau að færa sko þá gagnrýni eitthvert annað sko, því að það er ekki hægt að gagnrýna ákveðina menningu fyrir það að krefjast ákveðins klæðaburðar kvenna. Þannig að þetta var svona í kringu 2017-18, þá var þetta að tala hérna, þú mátt ekki gagnrýna það hvernig ég klæði mig hérna, ég er ég og allt þetta dót, og svo hvarf það. Og það sem er ótrúlega sérkennilegt að fylgjast með, að núna var hryllileg hryðjuverkaárás í hérna Berlín, þar sem að múslimi keyrði inn í þvögu hinsegin hérna daga, og þetta var það þá ekki orðin hægri ökumaður? Eflaust sko. Okay. Nei, ég meina, en sko þvælan er svo gengdarlaus, og maður er búin að eiga sko, ég verið að tala þetta, það sem er skrýtnast kannski við svona þann tíma sem við erum að koma út úr er sko að forskriftin hefur verið svo sérkennileg sko, að hérna við þurfum til þess bara að gera okkur grein fyrir því að eftir því sem að
við flytjum inn fólk frá menningarheimum þar sem að hatur gegn samkynhneigðum og andúð gagnvart ákveðnum svona, hegðunarmynstrum kvenna fyrir hendi, að þá erum við að auka andúð af konum og samkynhneigðum með því að fá fleira úr þannig samfélögum. Og það þykir bara einhvern veginn dónalegt að ræða þetta og það svo erfitt að ná hausnum utan um þetta. Það auka hægrimeska að vera að tala um þetta. Já. Þetta hatursamræða. Sko, þetta auðvitað bara einhver menning sem auðvitað bara andstæð okkar lögum og alveg grundvallar reglum okkar og þá fara menn að afsaka það því það sé bara annar menningaheimur. En þú bara færa hennar menningaheimi hingað. Sko. Og þá verð átök milli þessar menningaheimi. Þetta samlýst ekki einu sinni okkar lögum og reglum. Sko. Og öllum okkar gildum. En menn verja þetta alveg, verja þessi hópar, transhópar og hinsegin hópar og allt, verja þetta allt saman og alveg bullandi pólitík í þessu. Sko. Á sama tíma þetta fólk mun auðvitað bara útrýma þessu fólki ef það geti það og verði aðstöð til þess. Þetta alltaf baráttan, þetta alltaf pólitísk baráttan gegn vestrænni lýðræði sem ég sagt við eitt mann áður. Ég ætla að spila hérna myndband sem að sem sagt Júri Bezmenov sem sem sagt fyrrum KGB fulltrúi og hann sem sagt Svo Putin. Já, en hann fór til Bandaríkjanna og þetta frá árinu 1980 þar hann að lýsa því hvernig sko svona hugmyndafræðin nær tökunum og hann náttúrulega að tala svona í sama streng og svo Václav Havel og þeir sem tala mitt þetta og náttúrulega alltaf okkur rosalega fjarlægt sko og meðan við erum að tala svona sérkennilegar hugmyndir fólks til dæmis það að geta talað fyrir hinseginleikanum í sama streng og að þú telur þig geta flutt inn menningarheima sem að eru mjög andsnúnir hinseginleikanum og einhvern veginn náða að tvinna þennan veruleika saman án þess að vera truflaður af þversagnunum. En hann þarna að ræða einmitt svona skaðmenntun sem að hefur verið ríkjandi í vestrænum samfélögum þar sem að sérstaklega háskólasamfélagið hefur verið svona, bara tekið yfir af mjög svona anti-intellectual fólki og hvernig þarna svona að færa sig inn í samfélög. Ég ætla að spila þetta hérna. Or psychological warfare. What it basically means. Ég á með þetta tvöfaldur hraða, ég ætla nú ekki að spila þetta þannig fyrir ykkur. Means is to change the perception of reality of every American to such an extent that despite of the abundance of information, no one is able to come to sensible conclusions in the interests of defending themselves, their families, their community, and their country. It's a great brainwashing process which goes very slow, and it's divided in 4 basic stages. The first one being demoralization. It takes from 15 to 20 years to demoralize a nation. Why that many years? Because this is the minimum number of years which requires to educate one generation of students in the country of your enemy, exposed to the ideology of the enemy. In other words, Marxism-Leninism ideology is being pumped into the soft heads of at least 3 generations of American students without being challenged or counterbalanced by the basic values of Americanism, American patriotism. The result you can see. Most of the people who graduated in the 60s, dropouts or half-baked intellectuals, are now occupying the positions of power in the government, civil service, business, mass media, educational system. You are stuck with them. You cannot get rid of them. They are contaminated. They are programmed to think and react to certain stimuli in a certain pattern. You cannot change their mind, even if you expose them to authentic information, even if you prove that white is white and black is black, you still cannot change the basic perception and the logic of behavior. In other words, these people, the process of demoralization is complete and irreversible. To get rid society of these people, you need another 20 or 15 years to educate a new generation of patriotically minded and common sense people
who would be acting in favor and in the interests of the United States society. And yet these people who've been programmed and, as you say, in place and who are favorable to an opening with the Soviet concept, these are the very people who would be marked for extermination in this country? Most of them, yes, simply because the psychological shock when they will see in future what the beautiful society of equality and social justice means in practice, obviously they will revolt. They will be very unhappy, frustrated people. And the Marxist-Leninist regime does not tolerate these people. Obviously they will join the links of dissenters, dissidents. Unlike in present United States, there will be no place for dissent in future Marxist-Leninist America. Here you can get popular like Daniel Ellsberg and filthy rich like Jane Fonda for being dissident, for criticizing your Pentagon. In future, these people will be simply squashed like cockroaches. Nobody is going to pay them nothing for their beautiful, noble ideas of equality. This they don't understand, and it will be greatest shock for them, of course. The demoralization process in the United States is basically completed already. For the last 25 years. Actually, it's overfulfilled because demoralization... Og hann heldur endar áfram með mjög áhugaverða yfirferð, en hann talar þetta sem að mér finnst eiga svolítið vel við inn í okkar umræður, þar sem að bara þversagnarkennd hugmyndafræði, eins og það að við getum verið að inngilda á meðan við erum rosalega mikið í svona mjög sérkennilegum hugmyndum að íslenskir karlmenn sé einhvern veginn stórkostleg hætta, sko. En jafnvel þegar það sko fólk sem kemur sem eru með mjög sérkennilegar hugmyndir til dæmis þessar kvenréttindi, að þá á það bara ekki við inn í umræðina, og eins og þú segir, að þá það sjálfkrafa orðin hatursur umræða og orðaræða og hvað sem þú vilt kalla þetta. Og þetta einhvern veginn svona veruleiki sem að við höfum bara einhvern veginn náð að para inn í almenna umræðu og alveg ótrúlega lítið svona andspyrna gagnvart því, sko. Já, þetta verður einhvern veginn svona einhver umrætt á sér alltaf, sko, grunnurinn að þessu kemur alltaf úr þessum intellectual háskóla umhverfi, sko, sem menn eru bara í eigin samfélagi, sko, bæði staðreindir og almenn skynsemi verður bara að víkja fyrir einhverju rugli sem þar verður til, og við erum alltaf að glíma við það, sko, og talandi sko, ná einhverju jöfnuði, einhverju jafnrétti, og menn vísa í sósíalisma, sko, í því, sko, sem aldrei getur orðið, vegna þess að þú nærð aldrei að jafna hlutum að beita einhverjum ofbeldi og því við erum ólík, sko, sem menn virðist ekki alltaf átt að sjá, og hefum mismæður mikla burði til að gera eitt og annað, og við hefum bara hæfileika út og suður, sem minni en aðrir, eins og gengur og gerist. Og sem líka á öðrum sviðum. Á öðrum sviðum, já, og þetta einhvern veginn bara íta þessu einhvern veginn út í bara grunn einhverjar pólitískar hugmyndafræði sem verður einhvern veginn til í þessum skólum og sem öll skyn sem ég segja okkur mun aldrei ganga upp, þetta auðvitað bara della. En menn halda þessu áfram, og ef þú ætti eitthvað að andmæla þessu, þá það bara orðið haturs orðað. Já, en þetta líka bara þetta para samt svo illa við hugmyndafræði sem að við erum til dæmis bara að sjá núna í Evrópu, þar sem að hafa nú reyndar dæmum það í Bandaríkjunum, þar sem að var rosa liberal fólk búið að berjast fyrir réttindum múslima að hafa bænaköll í þeirra ríki, og þetta væri allt bara rosalega frábært og myndi bara leiða til góð samfélag, svo að bara strax svo kemur einhver bæjarstjóri sem verið þá múslimi, og allir liberal fólki alveg stórkostlega ánægt. Það fyrsta sem hann gerir, að banna hinsegin fánan. Já, ég meina, við hverju bjöggust með, horfið bara á veruleikan, svo við horfa bara einhverja veruleika almenna skyn sem ég samstar á neti hvað það gerði fyrradag, og við tala einhver svona sósíalistar, sko, og spurður að því, hvar hefur þessi sósíalismi gengið vel? Bent á eitthvað ríki. Þú veistu hvað ríki að bent á? Hvað? Kúbu.
það einmitt. bara hafi verið stórkostlega árangur. Það er bara menntakerfi og heilbrigðiskerfi eitthvað svo. Þetta er þetta allt í rúst. Þetta er bara, þú veist. Það eru þetta Bandaríkjunum, sko. Hann nefndi það ekki einu sinni, sko, en það er oft þannig, en þú veist, bara hugsa mér, í hvaða veruleika býr þetta fólk? Já, ég Og þetta var velmenntaður maður, sko. hann Kristoffer Hitchens sem að er einn af mínum svona uppáhalds. Sem er alltaf að djöflast út í guð. Já, nákvæmlega, hann er enda látin 2011, en hann er einn af mínum svona uppáhalds hugmyndafræðingum og ég hef sérstaklega mikið sko því að mér finnst sérstaklega gaman að pæla í þessum, hann var mjög mikið á móti þessu vóki sko og talaði með það hvað er kringum 1990 eða svona, já, 1990 eitthvað svoleiðis og var hann einmitt í viðtali sko að segja að aumingjavæðing innan háskólaveggjanna myndi koma til með að eyðileggja háskólasamfélagi og farið fyrir Það er ekki bara veruleikinn í dag. Jú, það sjálfsög. Það var nefnilega sko, og það er sérstaklega þegar þú segir að þetta kom allt frá háskólanum, en ég vil meina sko að þetta sé kannski aðeins flóknara það að gera, þetta kemur náttúrulega svona samfélagsins, eða háskólasamfélagsins, sem að verða algjörir, sko, eru algjörir lunatic, svo voru alltaf það náttúrulega bara jafnvel upp úr 1970 þegar að verður þarna Marcuse og Foucault alltaf, þetta var náttúrulega hlegið að þessu á sínum tíma, en svo bara tekur þetta einhvern veginn yfir og byrjaði að smita sig inn í alla kima, bara starffræðinar og vísindana sko. Svo sem það tók yfir menntakerfi, gerði það hér á landi líka. Já, út af því að við erum alltaf að berjast fyrir jöfnuði. En já, það sem ég ætlaði að segja var að það sem er kannski skrýnast við þetta er bara að sko hægri menn hafa verið svo samdauna þessu og jafnvel sjálfstæðismenn á stóru leyti fyrir utan kannski þig og örfá aðra að þá hefur þetta bara verið einhvern veginn út af því að, og ég var að eins og það sem ég var að benda á þann sko, að forskriftin af dellunni hefur einhvern veginn verið látin vera bara þú farið að ræða þetta svona innan þessa ramma en svo mátt ekkert vera að fara mikið út fyrir hann. Já, sko, vanda að þú talar um sjálfstæðismenn og þeir séu svona líka þarna, sko. Þegar maður tala við á svona í smærri hópum, ég veit það. Þá er en það er þessi hræðsla því að ofstæki og reiðin og djöfulgangurinn sem verður. Ef þú bara kemur með einhver heilbrigða skynsum og einhver bendir á staðreyndir, sko. Þá verða viðbröðin svo mikil. Þetta er bara eins og að segja við, sko, heitt svo að mann, hvað er þetta? Guð er ekki til, sko. En verður bara að brjála það, sko. Og þetta er bara sama og fjölmiðlarnir íta undir þetta og allir og þetta er bara hættulegu maður og hann er á öfgamaður. Maður hugsa með, er ég á hann öfgamaður? Þetta liður með djöfulgang allstaðar og út allt og ræðst á fólk og skemmir eignir í einhverjum mótmælum og ég bara sem bara er að reyna að segja einhverja staðreyndir og reyna að sína einhver almenna skynsemi. Hann alltaf berjast fyrir réttlæti og mannúð sko. Já, og þá er ég bara orðin einhver öfgamaður og ég, já, og þið eru út allt og djöfulgangurinn endalaus og ég er öfgamaður, sko. Þetta er svolítið skrítið en ég upplifa það, sérstaklega ungu fólki, mörgu. Það er komið ógeð að þessu, sko. Mér finnst það, já. Og það ætla ekki að íta svolítið í horn með eitthvað svona tali. Það bara svara fyrir sér núna. Margir hafa sjálfstöðst í þess loksis núna. Þú er að bara segja, heyrðu, hætti þess að dellu. Ég nenni ekki að hlusta á það lengur. Og því fleiri sem þora það, því meira árangur verður, held ég. Já, ég er ekkert óbátt að svartsýn á náðastu framtíð. Nei, ég er mjög bjartsýn einmitt út af því að ungt fólk sem er reyndar í þessu hlaðvarpi vera að taka saman hlustendutölur sko, þeir eru í síauknum mæli að hlusta á þetta hlaðvarp sem ég er mjög ánægður með og þetta er einmitt fólk sem bara lætur ekkert segja sér bara einhvern veginn að það tala fyrir bara almennri skynsemi og bara vera bara heiðarlegur í sínum málflutningi og segja sína skoðun sko. Það hefur bara náttúrulega verið bara mannúð að segja bara ekki sína skoðun ef hún er á einhverju öndverðu meiði sko, og svo er hatursorraða en það er ekki þegar ákveðnir hópar eru með hana, það er ekkert hatursorraða, þetta er náttúrulega þú sér bara hvernig sko, menn tala menn eins og Snorra Másson og Sigmund Davíð sem er þetta bara iðulega, þú kannski ekki alltaf sammálaðum alveg allt.
þetta nú allt meira og minna heilbrigðisskynsemi, eitthvað svona veruleiki sem við erum að benda á. Og þá þetta hugað þess fólks bara orðið hættulegi menn. Og ég sem er, vá, þetta lýðræðið hættu, þetta menn ekki lýðræðið sinna, hvað að tala? Þetta þetta bara eitt allsherjar rugl. Og svo kom alltaf einhverjir úr einhverjum hópum, Eiríkur Röggvason eða einhverjum háskóla, emeritus eða einhverjum svona týpur og segja, þetta allt bara mjög eðlilegt. Og þetta bara svona, hættu þessu bara, og fjölmiðlar ekki að taka þátt í þessu. Fjölmiðlar í þessu landi. Það var líka sko, þegar einmitt Snorri Másson sagði, það sem örugglega afstaða 95% Íslendinga sko, það að væri bara 2 kyn, að þá fekk hann líflátsótun og þá fólk bara, það er náttúrulega bara hvernig hann talar sko. Já, það er ekki afstaða, þetta er bara veruleiki, þau eru bara 2 líffræði kyn. En eins og ég sé alltaf, þú alltaf sagt, eins og fælst ég bara stefnu mín flokks og minni hugmyndafræði. Fólk má upplifa sig hvernig sem vera hvernig sem klæða sig hvernig sem ég er bara alveg saman það sko. Og hafa vill einhvern veginn hafa hlutinu öðru, þá bara gerir það. Og ef fólk vil ætla að borða, þá bara gerir það mínu sko. Og ég ætla ekki að mismuna út af neinu. En þú getur ekki sagt mér að svart sé hvítt sko. Nei, og getur ekki bara krafist þess að ég sé sammálaður sko. Mér finnst það vera að versta í þessu sko. Það er svo merkilega að sko, ef þú ert ekki sammálaður svo hugmyndafræði, en maður séu mörg kyn eða eitthvað, að þá er það orðið hluta haturstjórnmála. Já. Og nema þú sér ákveðnir hópar eins og þeir hópar og bakslagi mannréttur og fólk, þetta hefur ekkert með það að gera. Þetta er svo mikið rugl. En vertu bara, og ég skal lofa þér því að ég mun aldrei mismuna þér neitt þó komi hér einhver líffræðilegu kallmaður með hárkollu og nagladakvar og varlitaður. Ég ætla ekki að mismuna honum. Ég ætla ekki að segja að þú hefur ekki sama rétt á þér. Nei, þetta er rosalega svona, það eina sem að fyrir í tönum, ég er sammálaður sko, ég er mjög mikill frjálshyggjumæður þannig, bara fólk má vera bara nákvæmlega eins og það vill, en það getur ekki krafist þess að ég sé sammálaði það. Nei, það er gert í dag. Já. Ef þú fælst ekki á þessu hugmyndafræði, en það séu mörg kyn, þá ertu aukafullur, út með hatursorðræðu og hættilegu. Ég held að eins og ég sagði nú við Uglu Stefáníu, að færi best á því að trans yrði hægri stefna. Út af því að þá ertu með raunverulegt, bara þá ertu með frjálshyggjuna með þér í liði sko. Bara þú má bara vera eins og vilt, öllum með drullu sama. En svo er þetta allt inn í einhverja innvinkla, inn í einhverja vinstri hugmyndafræði allt. Já, þeir hafa tekið yfir öll þessi samtök og þess vegna er bara með sérstakann hóp innan hinsir samtökur sem er róttakur sem er bara bærjaskip kapitalisman. Já. Ég fann, það er nú kapitalismi sem eina sem myndi leyfa er einhvern veginn að vera svona. Sko. Já, og borgar líka undir þau kerfi sem að umræðir. Sko. Já, og þetta er einhvern veginn, ég held að sko hinsegin fólk ætti bara verður að íhuga það, býta, akkur er ég í svona vinstri róttæklinga samfélagi sko. Já. Þau sem sagði við Anna Kristjánsson að stofna borgarlið hinsegin samtök. Já, er ekki til einhver þannig, er ekki eldur Smári? Já, hann er náttúrulega stór hættulega maður. Þó hann sé nú samkynhneigður og þá er ekki alveg sama hver það er. Nei. Hann er auðvitað hægri öfgamaður vantarlega. Já, eins og þetta allt. Herðu, færum okkur að öðru. Opinberir starfsmenn. Af hverju er það fýsilegra að verða upplýsingafulltrúi hjá hinu opinbera frekar en að starfa við eitthvað annað? Hvað finnst þér um þetta? Þetta er náttúrulega galið. Þetta er galið þróun. Já. Þetta er því miður gerst á minni vakt líka, eða minns flokks. Ég meina, það er búið að rjúka upp þessi laun starfsmanna sem hafa miklu meiri vernd heldur en allir að þau starfsmenn í þessu landi. Og auðvitað er það miklu þægilega að hafa bara enn hærri laun og meira atvinnuöryggi. Akkur fara menn ekki það? Akkur fara eitthvað annað? Já, ég meina ég er sjálfur opinber starfsmaður. Já, ég hef verið það í þeim skilningi, ég kannski ekki beinlega starfsmaður, ég hef verið kjörinn fulltrúi. En ég þegi laun úr ríkissjóði. En lengst að þetta ég nú hafa fyrir hverju krónu sjálfur. Já. Lungan og starfsæði minni. En þetta er orðin eitthvað sérkennileg þróun og þetta er einhvern veginn
þetta orðið líka allt orðið svo mikið, sko, þegar ég kem inn í borgarstjórn, þá ykkur 17 samskipta og upplýsingafulltrúar bara í ráðhúsinu, hvort þau voru 9 ráðhúsinu og 8 einhvers staðar á sviðunum. Ég hugsaði með mér, hvernig gat þetta gerst? Já. Nei, sko eins og ég segi, og ég hef verið opinber starfsmaður og núna er ég bæði opinber starfsmaður og í sjálfstæðum rekstri. Og það að fara í sjálfstæðan rekstur er heila bara ævintýralega heimskulegt. Út af því að það eru bara miklu betri laun en opinbera. Já, en þú vilt búa til eitthvað. Nei, ég er ekki að segja að það sé heimskulegt samfélagslega. Nei. Ég er að segja að ég er bara með þessar forsendur það að maður þarf að reka heimili og eiga í sig og á fyrir sína fjölskyldu og annað, þá er það heimskulegt. Það sem reka mann áfram er í rauninni bara ákveðin ástríða, gagnvart því að vilja skapa eitthvað. En núna í dag er bara orðið svo fjarlægt þessum veruleika sem að var áður í þessum efnum, það sem að var bara gott og mikilvægt að þú værir að standa undir einhverju, finna einhverja hólu á markaðunum þar sem maður eftirspurn eftir. En hvatinn er orðin svo miklu minni. Var að tala hérna Kolbeinn Tumi var í viðtali hjá í Bítinu, þar sem hann var að ræða nákvæmlega þessi mála, sem hann benti á bara, heyrðu, það að vera fjölmiðlamaður er bara, þú veist, erfitt og hann segið, þú veist, þeir hafa setið eftir í laununum og örgla einhverju leiti. En hins vegar þá benti hann líka á það að, ég meina, upplýsingafulltrúar hjá bara hérna opinbera eru bara miklu betri launum. Já, ég hugsaði einhver ræður upplýsingafulltrúa, þá var hann örgla með 1,5 milljón mánuði. Af því hann er vantanlega með einhvers konar BA-gráði í fjölmiðlafræði eða eitthvað, hann er komið einhverja háskólagráðu, sko. En okkur hefur og þá eru þeir settir í einhverja svona, þeir eru þá hluta æðstu embættismönnunum í hverju stofnun og þeir eru þá bara með 1,5 til 2 milljónir mánuði. En hvernig getur það verið að þið opinbera getur verið að reka einhverja sjálfstæða og þeir bara komið á einhverja einu stofnun bara í einhverjum, sko, bara nokkrir hverju stofnun sem eru að sjá einhverja narratív stjórnun fyrir einhverja stofnun? Þetta hefur bara þróað svona hægt og rólega. Eða tiltölulega hratt að mörgu leyti. En ég meina... Það þarf ekki að taka til í þessu borginni? Þið eru enda að byrja á því? Já, við gerðum það. Svo ég meina, það var ekki að sjá einhvers staðar einhverjum fjölmiðli á 1000 störfum nýjum, einhvers staðar varu 968 opinber. Og Elliði var að taka þetta saman? Já, Elliði vinur minn, já. En ég meina, ég veit ekki hvað þessi rétt, en ef við gangum út hvað þessi rétt, þá er þetta náttúrulega bara sko stórkostleg öfuþróun. Þess vegna var ég líka að segja að það er orðið ævintýralega heimskulegt að fara í eigin rekstur. Það er engir hvatar fyrir því annað en það að bara vilja vera í því, sko. Jú, en hitt getur ekki gengið til lengdar, sko, samt. Nei, þess vegna líka en þetta er svolítið svona eins og með Evrópusambandi, sko. Þeir þurftu einhvern veginn að vakna upp við bara hörmulegan draum til þess að fara að taka til eða segjast alltaf taka til í sínum málum sem er ólíklegt að takist, en það að þurfi að verða svona slæmt til þess að við gerum eitthvað í því, það er það sem er svo galið í þessu. Af hverju eru svo margir upplýsingafulltrúar hjá hinu opinbera? Þetta er ævintýranlegt rugl. Já, einhverju leyti verður þetta að Það var að draga í land. Nei, einhver skýring kann að vera því. Við erum alltaf með einhver upplýsingar og það þarf allir að heimta því fjölmiðlamenn alltaf heimta einhver upplýsingar hérna allt og ekkert, sko. Og það er alltaf eitthvað fólk að leita. En Björn Leví er farin, þetta nú að minnka töluvert. Já, við vorum með upplýsingar, mjög góða upplýsingar til, sko, þinginu sem menn gátu spurt þetta, þingmenn áttu að gera. Það var alltaf, sko, Björn Leví og Kó alltaf eitthvað djöflast inn í ráðuneytunum, sko. Menn sveittu við það að safna saman einhverju upplýsingu við hann veður og eitthvað, ég man ekki hvað það var, sko, alls konar rugl, sko. Og og þannig að fara úr engum upplýsingafulltrúa eins og var hérna bara þegar ég var ungur í það að hafa, sko, 10-20. Ég meina, getur þetta bara ekki gengið svona. Nei, það þarf allavega að gera eitthvað. En einhver skýring á þessu að upplýsingalög og persónuverndarlög og allt þetta dótari og rugl sem er búið að koma langt út úr öll eðli mörg, bæði persónuvernd og upplýsingaskylda. Já.
sem reyndar allt innleiðingar á einhverju Evrópusambandsdóti, sko. Evrópudrasli og sem kallar á þetta mannskap í þessum stofnum, sko, einhverju leiti, en mér finnst þetta farið alveg út fyrir öll mörg. Já, það þarf náttúrulega bara að gera eitthvað og eins og ég segi, það þarf líka að verða fýsilegt að, mér varst það reynda gott útspil hjá Guðrúnu þegar hún sagði einfallega bara, heyrði, það verður bara 35% flatur skattur og það var sko það er náttúrulega örgulega öfgafullt, sko, en við erum að tala um veruleik og það vorum að tala, hlusta á Júri Besmenov, sko, og það var einmitt að tala með að það tæki svona 15-20 ár að bara gera fólk einhvern veginn svona samdauna kerfi og við vorum með svona skattkerfi fyrir ekkert svo löngu en þetta er bara þykir svo fjarlægt og það þykir svo ævintýralegt rugl en kannski var bara þessi innleiðing á þessu þrepaskiptamáli það var ævintýralega ruglið. Ég held það, sko, þú átt að hafa bara allir borga sama hlutvalli, þú segir með þeir sem er meiri tekjuörsla borga þá meiri í peningum. Það er auðvitað jafnræði í þessu að þú hugsa út í það og þá frekar bara allir borgi skatt og síðan getur þá notað í einhvers konar bótakerfi fyrir lægslaunuðu, hvort sem það er húsnæðis eða vaxta eða einhverja bætur, þannig að þú jafnir, sko, frekar með þeim hætti heldur að nota þrepaskipt skattkerfi. Það er mín skoðun. Já, en líka bara út af því að það sem er alltof sjaldan rætt eru duglegri í þessu í Bandaríkjunum, sko, þar ræða bara og hér er náttúrulega rótgróið í þeirra menningu, sko, þeir allt frá að þeirra teboðsreifingin fyrri var svona sett á laggirnar, no taxation without representation, það er að segja að þú getur ekki krafist þess að ég borgi skatta nema ég sé viljugur til þess að gera það. Í dag byggir þetta á svona hljóðlátu samþykki, það er svona tacit consent sem er John Locke minnir mig gagnvart réttaríkinu, það er að segja að þegar þú gengur inn í eitthvað samfélag að þá ertu að gangast undir einhver gildi og viðmið sem að fyrir hendi eru og það er gert að ráð fyrir hljóðlátu samþykki borgarana, þú skrifar ekki undir það að lýðræðisleg gildi séu fyrir hendi í þínu samfélagi en það er gert að ráð fyrir því að þú viljar það fyrir utan kannski daginn í dag þá heitir það inngildingar, gera ekki ráð fyrir því. Sko, vandamál sem þessi vestrænum ríki að gera er að þeir geri meiri kröfur og opinbera. Já, það var að segja alltaf að segja. Heldur en, sko, atvinnulífið er að skaffa hverjum tíma, það er alltaf að vera að auka kröfur umfram það. Já, en ég vil samt, sko, gera athugasemd við þetta út af því að ég á líka að eiga kost á því að geta spurt hvað er ég að fá? Ef ég til dæmis, ef það kemur einhver maður upp að mér og segir, heyrðu, ég vil að borgi mér fyrir, ég geng inn í búð og það er einhver maður að selja einhverja vöru og ég hugsa, já, ég geti náttúrulega borgað segjum 20 krónur fyrir þetta og hann segir, nei, ég vil fá 40. Ég segi, já, mér finnst það aðeins svo dýrt, ég vil fá þetta eitthvað ódýrara. Hann segir, nei, þú ert að fara að borga 40 út af því að ég segi það. Það að, sko, út af því að ég er alveg sammála því hjá hægrimönnum að þeir krefjist þess að þetta sé í einhverju samræmi við verðmætasköpunina. En aftur á móti að þá finnst mér líka að við þurfum alveg að taka skref tilbaka og spyrja hvernig er ég hvað fæ ég fyrir þá peninga, alveg óháð því hversu mikið ég er að græða eitthvað. En við höfum komist á þann stað að við náttúrulega förum ævintýralega fram úr okkur í bæði launakjörum manna en líka í bara rekstri eins opinbera sem að undanfarin ár, sérstaklega eftir COVID, hefur bara versnað. Það hefur verið innleitt styttingu vinnuvikunar sem aðrir geta ekki leyft sér. Það er innleitt fáránlega há launaaukning sem að kerfi gat ekki á sama tíma sem að kerfi gat ekki borið til þess að gera hvað? Jú, til þess að takast á við 10% verðbólgu. Það er bara efnahagsleg lögmál bara algjörlega er ekki fyrir hendi hérna. Svo er bara hluta kjarasamningu bara 80 milljarða útgjöld úr ríkissjóði. Já, einmitt. Og þetta er alltaf kröfur með ríkissjóð gerir þetta og borgaryfirvöld gerir þetta og þá þýðir það að við erum að hækka skatta, við erum að búa til ný gjöld, einhvers staðar tökum við þessi laun síðan af fólki, sko, með öðrum hætti og síðan náttúrulega kemur næstu kjarasamning og þá segir kaupmáttur minn hefur ekki, það er búið að vera verðbólga, ég vil fá kaupmáttur minn aftur
og svo halda menn áfram og svo bara gerir þetta aftur og við heldum að það muni lagast við fyrir minni ESB. Það lagast ekki til þessu nema að við breytum okkar hegðun sjálf og þetta nú eiginlega kannski bara stæðsti vandamál sem við erum að glíma við og svo með svona skattahækkunum og þá auðvitað ver það að hluta þingstar út í verðlagið, hluta til verða minni fjárfestingar og endanum kannski verða bara minni tekjur ríkissjóðs. Það er Þetta er bara allt þekkt. Já, þetta er líka svo fyndið út af því að í Aladdin 1 sem að þú varst að fara að nefna en ég náða að segja þetta undan þér, þá er Jafar, hann vill verða almáttugur og hann, hans ósk hjá andanum sem er náttúrulega leikinn á Latta er að hann verði að anda, Jafar verði að anda og það sem er áhugavert í því að hann verður þannig almáttugur en svona tvist plottið fyrir þá sem hafa ekki séð þessa mynd þá verður bara halda fyrir eyrun að plottvistið er náttúrulega að þá fær hann þessa hlekki í lokin það er að segja hann verður almáttugur en hann verður líka bundinn þessum álögum sem fylgir því að vera andi sem að er það að hann er náttúrulega fyrir uppfyllar óskinn annara og það sem að mér finnst svolítið sérstætt við Evrópusambandsumræðina svo við förum aftur inn í hana er að núna er verið að tala um það að þá lækka vextir og að lækka mataverð og lækkar annað og já, það er hægt að færa rök fyrir því að þá verður við þessi andi en það er takmarkanir sem að fyrir hendi eru þá líka að húsnæðisverð verður nánast þannig að þetta verður orðin miklu betri fjárfestingu var að heldur en að vera jafnvel á COVID-tímanum við munum ekki geta að hækka laun eins og við höfum verið að gera og við verðum ekki og við munum búa við miklu frekari takmarkanir á almenna vinnumarkaðnum og líka opinbera vinnumarkaðnum þar sem að við getum ekki verið að prenta inn peningin á hagkerfi sem að getur ekki borið það og þá geta sumir sagt já, ég meina það mun koma með aukinni verðmætasköpun en verður svo verðmætasköpun til ef við verðum með það regluverk sem Evrópusambandið segir sjálft að sé að halda þeim niðri þannig að þá munum við alltaf búa við þennan veruleika við erum hlekkjuð við þennan veruleika og náttúrulega óvanalega eina sem er vont við þessa samlíkingu er að Evrópusambandið er mjög langt frá því að vera eitthvað almáttugt. Já, ég meina, hvert ætlar að sækja, hvert ætlar Íslingar að sækja nettogreiðslur okkar til Evrópusambandið? Já, svo er það náttúrulega ofanalag, sko. Ofanalag, nei, ég meina, grunnatriðið þetta, og sem kannski allir skilja ekki, er að velferð okkar felst bara í því hvað við eigum öflug og góð fyrirtæki. Þeim hagnast vel og fjárfesta og svo heldur þetta áfram. Þú ert alltaf, ríkisvaldið er alltaf einhvern veginn að krukka í þetta með einhverju nýju gjöldu hér, búa til nýju útgjöld að því bara okkur finnst það réttlátt og viljum gera það. Mannréttindi og ég meina, ég veit alveg núna í borginni verður við að breyta ýmsi þjónustu sem kannski verður að hætta sem ekki nauðsynleg eins og mannréttindaskrifstofu og sem menn halda að sé á vegum borgarinnar og ég meina þetta er ekki hægt við getum ekki rekið farið með hærri útgjöld heldur en tekjurnar leyfa ár eftir ár og safna skuldum á 10 milljarða á ári sem við verið síst 10 ári borginni 10 milljarða skuldaukning á borginni á hverju einasta ári það eru 100 milljóður á einum milljarðar. Já. Þetta gengur auðvitað ekki. Einhvers staðar kemur þetta niður á einhverjum. Þá verður það bara að vera þannig. Við verðum bara að forgangsaða, menn þóra að þora það er nú eitt. Og ég meina, auðvitað verður einhverju óanæður. Það verður bara að vera þannig. Ég skal taka þetta allt á mig. Menn með að grýta mig í lokriðtömpis. Hendi mig tómutum. Þú verður gúlaka. Já, ég er alveg sem það að ég sé þá að gera gagn. Já, ég einmitt og eins og ég segi sko, þetta kemur líka inn á það bara vinklum þetta bara inn í útsvarsumræðina ég á að geta sagt við þig hvað er ég að fá fyrir þessi 14,52% sem ég borga í útsvar er ekki búið að hækka þetta reyndar það er komið eitthvað hámarki ég veit ekki hvað er búið að breyta lögurum Já, ég man ekki hvort að hámarki hafa verið það var allavega 14,52% en óháð því þá ég geta spurt hvað er ég að fá fyrir þetta og ég hef fengið
verri, ég fæ svarið við því einfallega á mínu eigin skinni. Já, Ég meina, og það er það sem að mér finnst líka vandinn vera við þessu umræðu sem að ég var að nefna áðan, er að sko, hugmyndaflug Íslendinga nær ekki lengra heldur en það að launin eiga takmarkast gagnvart við hérna hugmyndir ríkisins það hvaða telur sem þurfa mikinn pening. Það eru engar takmarkanir á því hversu lélega þjónustu hið opinbera getur veitt og það er í engu samræmi við þann pening sem að ég legg til fyrir ríkið. Og það er óþolandi. tekur alveg undir það. Þetta er bara allt óþolandi. Nei, þetta er ekki, það er mjög margt, ég vil ekki vera ómikill bölsýnis maður, en þetta er eitthvað sem að þarf að laga. Já, það þarf að laga þetta, það er alveg hægt. Þú þarft að hafa sjálfstöðst og kjark til þess. Hreðjar. Já, en það er svo, æft á þig og þá kemur hik og þá einhvern veginn, þetta er svo mikið réttindamál eða þetta er svo mikið mægt og svo kemur dæmi einhvern, sko, í fjölmiðlum einhvern sem hefur á bátt og þetta kemur niður á honum og svo búa menn bara einhverja sviðsmyndir út og söður, sko. Þannig er þetta. Já. Og alltaf hrökkla stjórnmálamenn tilbaka. Já, en erum við ekki búin að læra það núna að við getum ekkert verið að láta eitthvað fjölmiðla fár stýra? Það hefur lært það? Já, nei, en ég er að segja að þurfum við ekki að gera. Ég meina við bara að hrúaðist eitthvað fólk inn til að berjast fyrir því að einhver fjölskylda geti verið hér á landi og svo er það bara allræmdasti maður í einhverju fíknefnamál og við bara, já, þetta er nú allt eðlilegt. Fengur bara landvistarleyfi, sko, með lögum af því að það þurfa uppfyllt ekki skilyrði og svo bara er þetta búið að vera hér stunda að skipulega glemta sem ég meina Ég fór að skoða þetta mál, það var bara öll elítan mætt í einhverjum pislaskrifum á öðru til þess að berjast fyrir því að það getur verið hér á landi og svo erum við bara stöndum við uppi með svartapétur og alveg bara koma fjöllum, sko. Þetta er ævintýralegt. Þetta er ævintýralega vitlaust og þess vegna held ég að við en vandamáli mitt fyrir mig er að Sjálfstæðisflokkurinn er ekki saklaus. Nei, þeir hafa verið meðvirkir. Já, ég hef svona gegnum tíðina og ég man alveg árásum sem ég fekk á mig að vilja ekki samþykkja útlendingalögin á sínum tíma. Fasisti. Ég bara algjör og ég sagði bara, hefur ekki með það að gera, ég veit bara að við munum missa stjórn á landamæra með þessu eins og gerðist strax og og allir vita núna, sko. Svo einhver hrósi mér, þá vil ég gera það sjálfur og nei, minn bara vildi ekkit horfast í augu að þennan veruleika. Og voru, sko, aðvarinn út sérfræðingum allan heim þegar við samtum þessu lög. Það væri bara hættulegt. Við vissum alveg hvað gerist. Leið og gefur eitthvað eftir í þessu og umfram aðra og myndum þessi stjórn á þessu. Sem að við gerðum. Sem við, auðvitað ekki, á no time, sko. Svo menn segja út það, sko. En á hverju tók það svona ótrúlega langan tíma að einhvern veginn grípi tömman á þessu? Það er að því að ég man alveg hvað Bjarni sagði við mig, hann sagði ef þetta gerist það bara tökum á því það þarf að kemur. En þá var hann komin í ríkisstjórn með Vinstri grænum. Þá bara stoppaði þetta, við náðum einhverjum hænuskrifum, sko. Þetta stöða svona stæðstu blæðingarnar, slagaða blæðingarnar, sko, en ekkert meira, sko. Þetta er þetta bara, veist, þegar almenn skynsemi og staðreyndir bara er ítt til hliðar og glutur einhverju hugmyndafræði, þá gerist þetta. Já, en þetta, ég samt, sko, ég mann þegar hryðverkar ársinn 7. október 2003 áttur sér stað. Og þá fór RÚV og fann fyrstu manneskinu sem ætlaði að fara að afsaka þetta og setti hann í settið. Þetta er bara stjarnfræðilegt, sko. En svo þegar ég hugsa núna fram í tíman, þá hugsa ég með bara, já, ég meina, það myndi ekki gerst í dag, þú veist, það hefur mikið gerst, sko, ég er ekki að segja að það er nóg gerst, en þú veist, þetta var stemmingin, sko. Ég sko, þetta gas er svo ruglað, sko, að samfélag á Gaza eða Palestínur á Gaza fari í stríð við Ísrael, sko. Ráðast á Ísrael, sko. Og svo færi stríðið náttúrulega inn í þann sem hóf árásina
eins og allt stríð gera, eins og gerist í lóksettisipjölda, menn ríðust inn í Þýskaland sko. Menn skutu bara húsið niður og Dresden og Leipzig voru bara eitt. Þetta er saklausir borgar líka. En menn voru ennþá að berjast af því Hitler sagði þið að berjast til síðasta mann sko. Allt var alltaf til þjóðarmorði. Sko ruglið er algjört og menn skilur ekki þessu hugtækið en þetta bara snýst andúðina á Ísrael. Andúðin á Ísrael er svo mikil frekar berjast menn fyrir fólki sem myndi drepa það strax og byggja hjá þeim sko. En bara það að það er Ísrael sko. Og ég bara að setja svo vitlaust og geggjað og menn getur haft einhverjar skoðanar því hvort Ísraelsmenn hafi gengið einhver staðar og langt eða eitthvað sko. Og óþarfi að hafa verið að gera þetta óþarfi. Ég meina, þegar þú ert í stríði þá er bara engin óþarfi, bara heldur því áfram þannig hinn gefst upp sko. Menn stoppuðu ekki í heimsstyrjöldinni, við erum komin hingað, það er ekki þannig sko. Það hefur aldrei verið þannig. Þú verður bara að gefast upp, fara frá völdum og byrjum aftur uppbygging og Gaza. Það vilja það ekki. Nei, en hvað finnst þið þá það varnaðarorð Helga Magnúsar og fleiri og kona sem heitir Sigurlín sem kom til Frosta Logasonar það væri bara fullt af Hamasliðum sem að þið reyndar að flogið inn? Ég veit svo sem ekki það en hér er nú ekki hér kom ákveðin hópur aðalega karlmenn frá Palestínu. Já, því að ferðin er svo hættuleg það var náttúrulega eðlilegast að fá karlana og þeir hafi ekki allir verið farsælir, við getum sagt það liggur fyrir. Já, það er hægt að segja það. Og tiltölulega fámennum hópi voru bara á einu bílastæði voru 14 af þeim sko. Já, ég fæ skeytasendingar frá lögreglumönnum sem segja bara að þú veist að ruglið er ævintýranlegt sko, ævintýranlegt. En sama fólkið og er að djöflast í Ísrael leggur mikla áherslu á þetta að halda að þessu áframjafnvel. Að þetta sé ekkert mál líka sko. Nei, ég meina að þeir eru þetta bara að hluta þessu samfélagi og þú veist alveg hvaða gildi þeir hafa og hverja þeir hata og ekki sko. Já, ég man að sko fyrir stríðið, þá man ég var að gagnrýna Ísrael mjög mikið fyrir það einmitt hvernig það má gagnrýna Ísrael fyrir eitt og annað sko. Það var Netanyahu, hann ætlaði sko að berjast rosalega mikið fyrir því að koma inn að þrengja lögum í gegnum þingið það að Hæstiréttur yrði í rauninni hliðhollur ríkisstjórninni sem var mjög andurlýðræðislegt og samt sko það var fólk alltaf út af því að maður talar á einhvern hefðbundinn máta um þetta stríð, ég fæ fólk til mín sem er rosalega pró-Ísrael en þá er ég sko einhverju Jewspiracy sko á fjármagni frá Ísrael og fleira sko og ég er alltaf að segja það verður einhver að senda en bankareikningi minn sko því ég fæ ekki að sjá neitt af þessum peningum sko. Nei, ég meina vandamálið er bara þarna að Palestínumenn hætti ekkert fyrir Ísrael og horfið að yfirborðinu og þeir eru bara marga kosti á að stofna Palestíns ríki alla gasstöndina og 98% af Vesturbankanum þeir eru aldrei viljað. Nei, svo er það líka í svo skríti þeir eru allir ekkert að gera þetta. Nei, og svo líka, Íran sko drap 20-40.000 manns á einhverjum 2-3 sólarhringum í mótmælum og það var ekki sko, það var engin áhyggjur af því sko. Ekki þetta fólk. Samt var sko, hvað er stríði, ég veit ekki hversu lengi stríði í Palestínu er búið að vera, en það er búið að vera mannfall sem er náttúrulega viðbjóðslegt og fólk er ég segi þetta að báðir aðalega séu að haga sér eins og fíbl og hafa komið illa fram ykkur þannig, en óháð því að þá er fólk jafnvel sko að tala fyrir því að Íran sé réttu megin í tilvörunni gagnvart þessu og það er sko dauði Ísrael, dauði Ameríku og fólk bara, já, þetta er nú örugglega allt friðsamlegt og gott. Nei, það er ekki þannig og þess vegna menn eru bara að meta öryggishagsmuni sína og stundum kalla það bara á átök og vissinn sko, sem fyrir okkur á sótalagötunni að okkur inn í sko. Já, við þurfum náttúrulega bara að og við vitum margt sko. Já, nei, það er eins og þú segir sko, þess vegna þurfum við líka bara að flytja þetta hingað inn sko. Það reddast þetta. Það bara gengur aldrei upp og hefur aldrei gengið upp í sögunni og mun aldrei ganga upp. Þannig að maður geta alveg gleymt þessu.
bara búa til stórkostleg vandamál fyrir þessi samfélag. Það eru hérna á þessum upplífgandi orðum okkar. Það ætlum við að Ég segja meina, þetta gott. Veruleikin bara eins og hann sko, og menn geta reynt einhvern veginn að íta honum út af. Já, það þetta eins og hérna Júri Bessmann var að ræða sko. Þetta veruleika róf sko. Já. Og þversagnakenndi í Orwell heitir þetta náttúrulega double think sko. Þetta fólk finnst það aðeinslega gáað og intellektual og kemur á netinu alltaf það sé hóværi og gáðaði einstaklingur og gaman að fylgjast með þessu fólki sko, hatar allt Elon Musk eitthvað vegna sko. Og finnst gaman að fylgjast með því og því að Elon Musk voru gagnrýna þessa mynd þarna Odyssey sem ég fór á í fyrradag og og svo þetta getur bara gert mynd með gervigreindinni sem væri betri. Þá kom allt leið og þú verður að gera grín á hann, það var ekki grín, það var bara reitt fólk getur aldrei gert þetta grín sko. Þetta er svona fólk með sko, yfirlæti út allt sko. Beygðu hann í duftið. Já, þetta er svona yfirlætis fólk með herping sko. Það fólk getur aldrei gert grín að neinum sko. Og örugglega ekki sjálfur sér sko. Og svo fór ég á þessa mynd, ég sá þessa deilur og myndin bara nauðómerkileg og allarísleg. Hollywoodleg og allar típur bara mjög lítið samfærandi og bara hallærisleg mynd sko. Ég bara 3 tíma ég sá eftir peningunum sko. Þannig að ég er ekki viss að myndin sjá Elon Musk með gervigreindin yrði lélegri, ég er ekki viss það. Nei, þú mikill Elon Musk maður. Nei, ég þekki hann að mann ekki, mér finnst hann svolítið spes og en í grunninn held ég að hann sé nú tiltölulega skynsamur maður. Hann er náttúrulega nörd. Já. Og það eru bara menn sem áhuga hlutum sem ná svona árangri í þessu minni áhuga á fólki en þessi menn eru þetta bara nauðsynlegir eins og allir aðrir Já, hann er náttúrulega skapað heilan helling af verðmætum og Já, verið farsæll í því, svo getur það auðvitað allt hrunið eitt dag en það tekur vilt strákaðanir en hatrið gagnvart hann verið svo mikið, þú finnur það alveg sko og af því hann tekur þátt í samfélagsumræðinni og er ekki á sömu skoðun og vera ríkasti maður heims, þá verður hatrið svo yfirgengilegt. Hann breytti heiminum með Þessu með að kaupa Twitter? Nei, já, Starlink líka reyndar. Já, en hann kaupi Twitter bara þess að hann var að verja bara tjáningarfrelsi. Það er að ég er að segja, hann breytti heiminum þannig. Og þetta liðir alveg öskureitt yfir því tjáningarfrelsi því það kalla það bara hatursvarað. Og ég meina þetta er auðvitað sko endalaust stella eins og sagt er sko. Já, ég meina ég hef átt náttúrulega nokkrar samræður hatursorðræðu sko. Þá er það einmitt það sko viðtekna skoðunin er svo hjá stórum hópi að og ég elska tjáningafrelsi fyrir sig sko. Hef ég sagt þér söguna þegar ég sagði við Þórhildi Sunnu þá varst þú þetta var svona 2018-19 það var alveg svona svona upp á 2019 2019-2020 það var alveg svona möguleiki að þú hefði getað orðið dómsmálaráðherra sem ég reyndar hefði viljað og verið 2019 og þá spurði ég hana sko, og hún sagði dómstólar skera úr og ríkisvaldi skera úr hvað sé hatursorðað hana og þá spurði ég hana sko hvort að henni hugnaðist að láta Brynjar Níelsson stýra því hvað hún mætti segja sko, það er ekki séns. Nei, ég er með ranga skoðanir sko. Hún treysti sig að segja hvað þú mátt segja. Já, það var rétt að skoðanir. Þetta snýst auðvitað það. Þú sérð alveg hvað ofstæki liggur í þessari umræðu. Og sko, vandamáli þegar við erum að setja sko, lög sem mínum huga sko, ganga gegn þetta hefur verið praktiserað með þessa hatursorðræðu sem ég vil taka það ákvæð og bara út með það er óþarft þegar eitthvað hatursorða er þegar það þú ert ógna einhverju með ofbeldi eða hótunum ofbeldi eða ert að hvetja til þess eða eitthvað slíkt í það þú hafi bara einhverja skoðun og þessi hugmyndafræði sé bara einhver della þá er það ekki hatursorða en ef menn alltaf fara að túlka það þannig, þá er þetta tjáningafrelsis ákvæði stjórnarskránnar orðið einskis
Ég líka verst. túlkun líka aðalatriði hérna út af því að þegar fólk Jú, er en að tala löggjafinn gefur nú ákveðna vísbendingu hvernig hann á að túlka þetta. Nei, já, ég er að segja að í hérna til dæmis svona hugmyndum það eru hérna sem sagt á F-síðu samtakana 78 til dæmis það að hérna ef að viðkomandi túlkar eitthvað sem hatursorðraða sjálfur gagvart sér að þá er það náttúrulega hatursorðraða. Ég veit ekki hvort það sé að það var hérna ótila.is allavega. Já, þeir hafa lent í miklu vandræðum með þetta í Bretlandi og sko menn eru átt að sjá því hvort það suglet er orðið. Bara venið fólk sem segir bara kynni séu 2 bara ágætt sko. og hérna en við höfum gengið ansið langt í þessu og hérna og mest að furða hvað dómstólarnir hafa verið linir í að bara segja nei þetta gengur ekki bara tjáningarfrelsið er hérna þú ert ekki að hvetja til ofbeldis eða ert að hóta neinu í því þú getur fundið skoðan í vitlaus sko og hallarsli og illa framsett og allt það menn með ekki rugla þessu saman því að þá ertu bara komin í miklu mér ofbeldi heldur að það reyna að verja sko. Já, nei, ég meina ég get tekið undir þetta. Já. Eins og svo margt sem þú segir, kæri vinur. Já, mér finnst þetta bara þægilegt að vera svona í samtali við mann sem er bara eins og Kristján við Bretana sem voru bara einhverjir svona menn sem þau sömu skoður á hún og spurði aldrei neina erfiða spurninga að því virðist og hérna... Þú átt nú eftir að hlusta. Já, ég þess að það er að því virðist þú veist, með fréttir þá er ekkert verið hérna Það þrengja að henni? Nei, svo kemur hún bara og flott og hérna, bara hérna, við erum að ána með fóstaraðurinn okkar en hún er ekkert að svara neinu, sko. Nei, hún samt, mér veist hún vera frábær, sko. Já, eins og þú veist. Og hérna, en sko, auðvitað hún að mæta hér og fara hérna að svara erfiðum spurningum. Já, hún hefur alltaf sagt já, sko. Hún er alveg til í að koma. Já, hún mættar að gera það fyrir kostingarna. Já, ég ætla að reynda að fá Þorgerði, það er ekkert svo langt sem ég var með hana Kristrúnu en ég ætla allavega að Þorgerður er að koma núna fljótlega eftir hérna eftir Vestló Þeir eru búin að gera það klart á nýja stúdíu Já, nýja stúdíu og býður mér bara eitthvað gamalt ömulegt og svo hérna Þú ert ekki nógu fín bara fína fólki sem að fara að koma þangað Nei, þú færð að koma þangað von bráðar Alveg dæmi gert fyrir þig Típiskur ég Brynjar Níelsson, þú ert geggjaður, takk fyrir að koma